Yeka ntangu yi tuhana nzu kwe mfumu, mbuno mfumu za mbongi nzu eto. 16. 16. Ke sa siri regretter batini mangiokele mu meso. Salu dia Mpungu mu lulendo tieka salukila. Salu dia Mpungu mu lulendo tieka salukila. Mu matieleka ma na mu tieka titukila. Muna nkumbu a Matsoua, Matsoua Mvulusi. Muna nkumbu a Matsoua, Matsoua Mvulusi. Muna menga ma nzima katsamukini. Tiya mvimba meni Mpungu yeka sambila. Tiya mvimba meni Mpungu yeka sadila. Nsangu zo za Mpungu bu zimwangana, miawila mia nlongo bu mitoma toma nongoso. Miawila mia nlongo bu mitoma toma nongoso. Muna mbongi tata ya kayengele, Matsoua Mvulusi mu nsangu tumula nzila. Matsoua Mvulusi mu nsangu tumula nzila. Na matema meto ma tutambikila. Muna longa longa na bidimbu bia kimpeve. Muna longa longa na mavanga nzituku. Banlongo tukubamane. Ingeta. Ingeta, matondo mamingi. Nzena Malanda Mandebeka mwe Kwimba. Mwana Ndamba, bonso mwana Ndamba. Tutekololo kwa bisi Kawunga ni bisi Mbembe. Twena mu ntwalusulu ya 16, PV ya 16, boko bio bia nkama kulu. Buna batata, bamama, kwa bindende, mbote, mbote zeno e. Tutondele. Kwambila tuveni kwa bo bena nitu basabaka ni makamba, basisa nitu. Na kwe batiri nitu bana zo pele, kwambila, kwambila dieno e. Tutondele. Mu buse butatu tuveni yenge kwe mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, yenge, yenge kieno e. Tutondele. Ingeta, ni buna bwena lusansu lweto lwa banzitusu. Nzila zimbakana kala ha mahambu. Ngana tata Mampungu ni bo kwa katusarila twe yengole kwa ha luse lwa mutoto. Bonso twe yimi kwa, ku bamwanga nguba twele, ku bamwanga loso twele, ku bamwanga masangu twele. Ka nta banza muna kanda kanda na lusansu lwandi. Beto bu twena na Nsaku Mpanzu Nzinga, bu yadukiri, ka kwabela mundele ko, ka kwabela nzenza ko. Talanda, timbangi tio tia songa mavanga, mu tata Mbemba Zulu, mama Nkama Mbangala, na nte yalu wawonsono. Bitini na bitini. Kwena batalamane na diambu dia budi. Tete kimokisi, sansumuni kuna bantu. Ka mu nsangu zibatikiriki, zibele za matolo, zi batusongele, bizubi bia mbizi, bele zuba mbizi. Kwa teka yele ka bubele ko. Wakaka bu kabongele bakiri mora ka nsa bala babio. Yandi bu kavutulu bonga tala nza na nzebele. Wakaka bu kiziri, wizi benda mu nsala. Mante yandi nzila kakwendelaka, tiyimba yandi nzila kakwendelaka. Ka mu kati dia nto ya lufula kadi moka mu nsala. Dia ntombo, dia ntombo. Ka balutelele kubameno mu bitini bio bi lulanda. Ka luna bakuma kubameno. Ka balutelele ti ntinda yeko batula kuna. Yita ma bama kuna, yita ma sabula. Ntinda ni nti? Ni loba muna loba. Landa kele vo nzonzi lemvwelo. Bu ludiri mvutu bilumbu bitatu. Bu lukonkotele diambu dio, ntia mvutu lubakiri. Ngana yo ni mvutu wo tibwe. Tabakulakeno bunzonzi, tabakeno bilokela. Diena dibundu dia mpeve, ntiangu me malanda ni tange bu, bantu ka basambele tio. Kingunza ka tabakula tio. Ngunza mpeve yena. Mpeve zonza yizonza, mpeve bayikokaka muna muntu, muntu ka buminanga. Tala ku matolo bakilaka ni ku matolo mwina. Tala mu timona meso, tala mu ngwilu za makutu, tala mu mabanza, tala mu nkunga, tala, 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 tala. Bo bilokela bita ma koka, nge ta telamana ha tidimbu tiaku, ha mukayulu waku, ni hana landila bilokela. Ni buna kwesa, tala ndilu mvutu wena, tienda die mvutu. Tala nzonzi wena, tia sungamana bunzonzi. Tala mbikuri wena, tienda landi mu mpeve, wuta kwendela bunzonzi na bitini. Tala muyimbisi wena, tienda kwikina mu kunga, bo bunzonzi bu kata kwe samuni, ni bo basilaka mbila. Nge hana mu banzu, ni yindula ta kwe yinduli, bunzonzi bo buta zolo ta. Tala bingana mpe, ni tula kwe tuli. Beto, lusansu lwa beto, mbongi. Lwa mbongi, ni wu tulubukilanga. Bitini lumbu ti mbo tuba mwa bawula, tomono kwika keleka makutu. Bitini bieko tusansumunanga ta ba na luzabu. Bungu batubelele, batunienene, batutieki, kondo kwa bakula. Kunga bantambikiri vidéo, bantambikiri nga buyi. Kunga wu ntama to mumbu wina, ka bantambikiri wo. Tata Landa, mama Landa kuna Mputu. Tini tio kasi, bu kana kwiza mu sola bayandi, bu kana kwiza mu sola bayandi. Bungu diena nkunga wo, ni kuna baye watudukisila mu timbangi tieto. Ni kuna baye watudukisila, bawu batange ti bo. Ka bu tutele tio nkunga no mene. Bono nsila ndembo. Ntangilo ka ba ntangilo. Wani tambulila. Ka musitanga nako basumbila yaka ka wani tambulila. Bungu bila na nsansa wo mukunga wo. Bu ti tasonga ti tazaba saneni. Bungu buzengi diabu diaka. Mbandu na mbandu, lembana lembana, tulembana mu bungu dia nti. Ngangu zikento na zikufi, muntu kata bakula ko. Wele tambulila bungunza, ka bungunza kata bwa bakula ko. Wele tambulila kimpeve, ka kimpeve kata kia bakula ko. Ni busa busa ni mayirika mayirika. Mpeve bu kata zonza kata zaba ko ti mpeve ta zonza. Busa busa bu ta kwiza ni mwendelelo kata kwendelela, ka wena kisambili, kata dimba ko. Kani bu takali no ha magambu. Ni wutewolo, mu nsala wo, kuma wutukiri. Tala balobele mu nsala mu nto yi, tazaba ni ti tula kwa bizi wa tula. Bakula no bunzonzi ntia teti, bo bu luzieta nti lukwe sa, bo lukwe sa, ntia bilwazi balugeni. Ha lubakuri, zandi wo lusa ko na ntia bilwazi lusilaka boka, boka, boka buna. Bunzonzi mbo tukwe sieta. Tabakuleno mu nsala wuna ngana ko wa tuka, wubele loba. Beno baluteti, nani wuna we hana, tasa mavanga malembolo delakana. Mu nta timbangi, tadieno mbizi ya mbanzi. Sambila mayela. Sambila lubuka. Ka zeka ni nzanda mbizi, wata sebu ni zata matoza, tala bu kufulukiri, tala kusiri ka bwe. Lulendo tukwe tambulila. Ngana nguria lulendo lwenete. Tala ti mbizi dibaka mbizi. Fwara kanda, diyokele. Disempi. Ka mpasi kwandi kwe mona. Mbizi zazingi lubakiri ka mpasi kwandi kwe mona. Lubakiri mbizi zazingi ka nsatu luta fwa. Nti bita sa. Ti tazabeno, sambila kani nti. Hata roro ne tungura kimpeve keneno. Kala lwa vutu mona mpasi ko, mpasi ko zituka. Bungu lwena balubu ka lwena balwenga. Tangula sambila, ta sambila ni mpasi kwa zazingi. Wosi minsa lumbu tonto kwa tala siama ko. Tangu za tonto ka bakutonta, ka bakusungu busiri. Ha? Tuka twa mpasi kala kwa mona ti kani nsayi ko ti minsa lumbu tonto ka tena ta siama ko. Kani, nkono wego. Hata mana bwa muzingu, mpamba ni yegogo, misamu mi yayeni, lwaza mbongi, bibimbu. Ka lwaza lwa mbongi kena bibimbu ko. Tia fondeno lwaza. Tia dinga nkesi ka kubakira musamu ko, wukufwemese. Nkesi mana kwitula, musamu lembolo kuyangirika. Ka buna ko? Mpamba ni ya mana bwa, mbakanu za mana bwa, nwana kwa mana bwa, titantu tia mana bwa, tintete tia mana bwa, bungu diewo. Nonana lutama nonana. Ka tununa ta mona nsayi ko, tala ti misamu mitama waya ka mitama bâ ko. Ka tasambili ko, tata Mampungu kayirika bantu ko ngati bemone kwa mpasi. Ti twadieno mbizi ya mbanzi. Yandi ta kwizi kunsafula, ngangu ku kabakila zo. Meno bata kwisafula, bono bo ndombolo na ngangu. Tina dibifu. Yandi nani wena meno, nani nzena. Ni hana tifweti mu talamana. Wo bamindele bakwizi kutusaka bo. Ayo wo bamindele bakwizi kutusaka bo. Ambo beno ba bakwizi sa bo. Bana kwa lwena. Tadinga na la zaba, ni nkunga batanga. Yula, yula. Aya Mbemba. Yula, yula. Aya Mbemba. Yula wazabe. Aya Mbemba. Yula, yula. Aya Mbemba. Ayege dia bwela. Aya Mbemba. Yula, yula. Aya Mbemba. Yole ngunza. Aya Mbemba. Yula, yula. Aya Mbemba. Salu kia mpeve. Aya Mbemba. Yula, yula. Aya Mbemba. Yula wazabe. Aya Mbemba. Yula, yula. Aya Mbemba. Ingeta kolo yula nta wele fota. Wele bonga bimbonga, ha? Bonga. Ka yula mu bunkete, mu bunsungu bwa beni, ngatu wabâ na nguria luzabu, lusansumuna bitini kana bitini. Mundele kwizi saka bo kayirika, bo kayirika, mbo ka ngana mundele, ngangu zo kwe kabakila zo. Ngana ndombi kenda kabâ na ngangu zina ko. Yandi bo kasa mu bâ na ngangu zina. Ngana ndombi kenda kasa buma ko ngatu mpe kabâ na ngangu zina. Bio ni biyuvu babina bane mu kwe kutidie. Haha bu tuta tala ba Chinois babingi bena. Bata kunona bata sa bazolo bayala. Tala bu tieleka, tala bu ngungu mulemvo no vidéo mwini. E bu bakatata bibulu bia kasala bia plastique. Ngulu ya plastique bata sala. Nsusu ya plastique bata sala. Saucisson za plastique basala. D'abord, spaghetti za plastique za ludiaka. Na loso. Na loso la plastique lwa ludiaka. Na masangu biansoni. Bawu bia bata lenda mu sala. Ambo ka beno lwe mu bumpungu ti tala mbo lendela mu sala bilende duka mu nkunsa mu toto lwena mitoto mia mimbote mimbote. Kwe die plastique. Ka mitoto mieneno, ma caoutchouc luta kwe die, ka mitoto mieneno mimvwama bia bingi bu lukuna kwa, nguba kata kwe diela mana bwa mvula bu zeno ka mbasi ta mana kumbona nguba, nguba zimenene. Yo ka bite, bu ta dia ka nsibi yo, ka nsafu dile ka safu ka bu sikolo sa kuna, kuko tula ku mazala tala nzanda, manga mita kwe mene. Miturula mita kwe duka me nsafu, ka me ntina ntina me savoka. Ka savoka bu kwe sumba yeka nkama. Savoka kani ku zanda. Ka ku mazala ni kwe za kwe mene zakaka, baba sansa kani. Ngangu ka luta za zangula. Ka nzila ka lutêla tata Mampungu tufwila tiari, mu mpasi mpila yawu. Ambo nge beni titoko, sambe tekela tima bakuyikila tima. Bawu bata kwisa bu ntia bata ti, bwe babakiri ngangu zo na mayela mu kuyurisila bobo. Beno nti bita kulu kono bana ngangu zo mu sa buna budelakane. Mu kangama mafula. Bawu batâ ti mbizi ka zo nkono, Nzambi kasala zi ludia. Allez, beno mpe ni zo luta fwila nkabu. Mabanga ma ngombe, ka nsa wuvu bayirika mu kuna. Beno kuku matieka ni nita nwana mu kubanga mabanga ma ngombe. Lulembana mu twila ngombe za beno beni. Nima za nsusu ka nsa ntangu bayirika zo ni za ta fwila kwaku. Beno be lulembana mu twila nsusu zeno. Bu mpe tata Mampungu si kulutêla. Biabiansoni mpasi na mpasi. Ka ko beno beni. Ludiri mbizi za makabuti. Kwala buri ka mpasi ku nsi ya beno beni. Ka ku nsi zakaka makwala mono matafu. Baluyirikiri makwala ma basiri kulu yisisila makabuti. Nguria mawu bele namo. Malangwa balusisiri ma makabuti, nguria mawu bele namo. Ngola balusisiri za makabuti, nguria zawu bele nazo. Allez ni yena ni yitano ka lukwe yeta ni tata Mampungu kata diambu. Bu tie zoba tieno tiena tula ntoto nsi. Bu lusa buzengi na buzoba na buyumba ki kalwana. Haha mpasi neno. Fête mazono ku nsa mvula ka wata kepa ko tiko bola kwe. Bekani ya. Ka lumbu ti teta batela, bo bini mono goto ka nsatu na ntika dia pele. Tiya. Mba, nsema kuma, ka samu tata, tata kata diambu. Bu kulu ma pele ya wuta diambu ku zita ko pele. Ka wuta zaba samu luta yirika ko. Bakaba bena makwela ma wuta fwa mama na fwa. Bungu fête kasumbila mulele ko. Ka mudukisa ko. Nsema kuma bantu ka mampila yo nlemvweno. Ka lutuma kani bantu miangu mu nlemvweno. Bungu bata banza bu sambila mpasi ni boko ale bu seka bu vumbuka mabenga tata Mampungu, aka ba bie bakolona. Ntangu yifwana mu ko kuni buzoba. Ko kuni bulawuki, ko yirika nsa mavanga ma lomolo delakana. Twa beno bantu. Muntu bakulaka mpasi. Nwana ka nwana mu katuka mu tezo tia. Vidéo ko nalendi mazono. Mama yeko yazonzele. Teti munu kutuba ni zonzela, neto munu singa lumbu ti le 8 mars. Nono mama bongele Bibila ntondo sira nkatanzu. Wo ka tata. Meno bu natala bu nasungamana mpasi zazingi zinani. Ku mungana yina monekena mama mosi ya mulari. Nge mu lomba 100 000 francs, buna yeta mama tabela, ku kata ni kwena nga bela ngana 100 000. Bijoux bia valeur bia nani bini yi, bia wasimba. Milele mi nani mi ntalu mini mia wasimba, ngana 100 000 nzena sarisa mama. Bu kamuhana 100 000 yina. Buna carton ya makayabu 25 000. Ni ka yisumba quatre cartons za makayabu. Ni bu keri kwe teka. Muntu wa yandi wa tebu ti me tebi na zieta ku nsi za, ni toko tasa na ba grossiste, na teka makayabu mu mamingi. Batiki wi ba mpe grossiste. Tele ti me tebi na zieta, wele ku Sénégal, teka nsa nsi zolo kwe teka makayabu, muna kamana tula. Bubu bantu batatu yandi binkoko bena nandi. Yo ka mpamba ko binkoko bena nandi. Bobu keri ta teka baka batikiri munaka. Wele hana mimpata mi nga bavutu mu karisila bima biandi, yandi nkari yineke. Le 8 mars yandi tiolo timbangi ti ka tata. Bo tuna zangula mama ye mpila ya wina wina mayela. Le 8 mars teti bimvwama biandi bi kabakiri kata masingasa mia bunzena, mama. Bu natari télévision kuma nabele mazono bele tala télévision. Ku la France ko ba mama bavukane, ni babele sa revendication, l'émancipation. Nti batâka bavukana tata, égalité, l'émancipation. Kumbi ko batâka. Égalité des droits. Bu batâ ti, ba mama bubu te babaka timpwanza, mpwanza sa be, sari buna budelakane. Ba réclamation ni yo batâ sa. Beto na beno ku réclamation mu lelo wa 8 mars. Wendo wazakala mu nganda. Aka nsa ma wa ma bantu kwa memo lemvweno. Fête du pangi. Ko beno, lusiri fête du pagne. Ka bakaka revendication basiri, droits zawu beri lembo bahanaka, bu bena ba mama nkono beri saka kati diawu. Beno biakaka luta kwe dinga. Beno, revendication ya beno mbwata na mulele. Ka bisambiri. Baka bambikuri. Baka bidiema mutaka kama zono 8 mars mu nganda. Te 2 heures du matin. Allez ka katuka lumbu titi ba biba biba sala, bungu kataka buta ma bako. Bungu bimbevo bikotele nsambila ku nsambila. Ba mama ni beto tubutaka, ka kuna mama lembo yôkelaka muntu lembo yôkela moyo wa mama ko. A nguria musibu ni mazono la keti wasa. Wu kasi tomene nza ya mvimba. Bungu lumbu tia bamama ni tio tia bele tia mazono tia lukwi. Ani tio na keti nguria musibu, mbwa keti kwenda kwakwansoni. Batata bo baketi vutu sa mu ntoto nsi. Ka beno lwele ku buzengi. Tala, ka luta lusikirila. Buna ntangu tusoba ka tuyokelaka mu mieno. Bungu bwayala ni mo tusa babongela. Nga taka mbo taka tsabu nsungu bato, tusi bonga bwayala moyo mia beno. Lemvo na ka lutani zonza. Leka ta tibuta beto. Ka baso ka ni mu nti. Bungu bunsungu kani, moyo mama mi tuyokelaka bunsungu kani. Nguria bamama. Wukaka twenina na bitini bi twena. Nga ka leke tia kwenda ku nganda ko. Mazono na bala mu nganda, ti 23 heures, na bala. Nga yonza mala keti yonza mala ta nguria misamu. Mu bumama bo tulesa ngati nza ya toma. Bungu batata batubutiri mavanga matayirika malomba kani mpemba. Tubutiri bala bu nkakulu tsaka beka tatu ko tsaka bakuluna. Nga ni mazono na diri mvutu yoyo. Bu tukana sa bamama ngati bala bu tubuta bana vutu bana ndunzi za tengama. Nga ni mazono. Le 8 mars nga ni miela keti sila ngolo. Séminaire nga ni beno sila keti landa. Ka beno makwela kata lo ba, lukonda balomba lusumbila mulele. Balomba lukukotisa mu matu, mu salon de coiffure bakukanga kansa nsuki za wuzo. Bu lomba lo sabi ka bibi biabiansoni kuna. Wa butieleka bampe babaka. Ka tokono sa séminaire. Lutokolo kanga nguria misamu. Bu lumanisi, lwele sa nsaka zeno nkondi yengo. Ka beno kani musamu mbote kala benza wo. Mu nganda kwa la banziri. Teka lusensu mpe na ba couturière. Na ba couturier ça va. Hana kampe abote bampe nsatu yidimini bilumbu. Hana mbote twende bisi bateka malavu mpe. Nsatu mpe yidimini bilumbu. Bungu babakiri mipata mia mazono. Ngonda ya wuyi. Bisari bia nganda nguria futa baba futa, droit zo mba futa zo bungu lole bahana mipata, kaka bote kwa kena. Ka batata baloka ni mipata mia défaut ba défaut lo. Défaut ka ba défaut lo. Allez, luvutulu kota mu mpasi ntambo vutu kwayisa ti, o mbongo kana, mbo ka mulena kusumbiri, na mbi nkuya ba tinu le 8 mars, na kugenda mabia mansoni. Ka ntama na nwana vutu nwana bungu nsatu ye mu kati dia nzo. Ka luta yindula ko. Ku nsatu lwa tiri, ku mpasi lwa tiri, o mvi mosi kwa yena. Eh? Mu balabala kwa luta sila ngolo lwe yaka mbe, na mu nganda kwa lwe zaka luta sila ngolo. Amenga mazono bisambu bula seri, nsatu bo yifweti katukula kati dieto. Nga beni bisambu la keti sa ngolo mazono. Abo katale menga mvula keti ya niamba ya nsoni mvula buta nkanga na pra, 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 pra. Bungu bunsungu kani beno. Buna batata na bamama, bungu diena ni mu kwe bakuria. Nsangu zi batuheni ha wuha, mbizi, ni ha wu tutata, tufundikiri kwa yibi. Tuyele ndambu kani batuheni babingi, kansi tabasila. Babingi bayiza bayisala salu tia mfumu watutêla bamana basafula. Ambo ka ntia ndandu bata baka mu mpasi zo zi ba mweni mu beto tusiri lumbu tia wuti. Nzungu ya farakanga yifubukiri mu mbizi. Bimvwama biabingi basiri kutusisila. Basiri kutulubula, basiri kukwata biabiansoni. Mwana, mu Nsaku Mpanzu Nzinga Kilongo, mazayu ma yala. Tata Mbemba Zulu, mama Nkama Mbangala. Ntotela zo zazansoni, te ya Nzinga Nkuwu. Tata yaya ni. Nguria mama ni zina. Mama teti tata ko kuta kwenda kani kwa wa kuku. Buni bamama. Ni mio lufweti kwe siri ngolo. Mama yina bantele nkumbu nani? Mama Nkulu. Teti tata ka kunu kwe ta kwenda, buna buna yiyarikila lusansu lweto. Tata wendele mu mfwila ndia. Ni nzungu za mfwarakanda zozo. Mu mbizi kwa. Wele mu mfwila ndia, mama têle ti kabu baku. Mwana mpe wa bakala wele mpe mu nkukirika, ha? Miamba. Bakaba ni bala babole. Mpanzu a Nzinga têle ti kani tata ko kuta kwenda kwa wako yandi wele na mama. Mvemba Nzinga, yandi wele na tata, bakunakane. Tata kata dinga kala magambu, ka kuta vutu bâ ko. Kuta busobele, ngingo. Mama kabongele buna kele longa mayela ma kinzenza. Bu kakotese mo ku kata, mama yandi beni vutula sila timfuna na ti, ntiete. Tiri timfuna na ti ntiete. Lusansu lupatakane, tubwiri nkuba. Bikandi bia moko bazengele. Miamiansoni bayirikiri. Batukwikiri lusansu lwa bawu. Tutambuli lo. Bakaka banweni, bizi lwa sa nsangi. Lusansu lwamana lwa sa nsangi ka lusila kani kisalu ko. Beto baba Malanda bela batatu bela bungu lusansu lwa bunsungu tama tsungula kati dia bangunza batubakiri mambu. Kani, ka tukariri ha kinzenza ko. Mayela meso ma nkutu yika na yika. Ka bandu ka basoba kari ko. Ngeta. Beta landa? Ngeta. Wamana soba bandu. Patakani. Kupatakani. Muntu wo bayikiri menga. Nsa kwa timbevo ka bo tibele. Na wo wuneti ka bamuyikiri timenga ko. Ka babaka mpila mosi ko. Bungu bifu bia muntu mu menga baka beko babakiri bimbevo. Mu bungu dia menga ma bamuyika. Watika na bimbevo kani mu bana menga bamuyika. Tio menga mana mba bantula, muntu wuna kabona bo kwandi kiri. Bana nsayi, tuka ti wabutuka te wena ka bakuyikiri ti menga. Wo kani nge beni, nge beni, yo identité normale naku. Bamana kuyika menga ma muntu wakaka, e identité aku ka yisiri ya tinsa ko, tima tioko tia yikama mu nitu aku. Bamana bonga tinama tia ngwala bita tula mu kati dia nge, kusiri nge kaka ko. Wukana ndambu ngwala. Ni bwe lusansu, lusansu lweto, ni timeni tieto, ni identité eto. Wamana tâ ti, me sambila ni sambila mu timbangi tiani. Kuyika kani tima ko mu kati dia lusambulu lwaku. Wamana yika tima mu lusambulu lwaku, kusiri nge beni ko. Batêle nkumbu syncrétisme. Mu zulu eto sanga mvila. Originalité ka yisiri ko. Bonso batâka ti, wele ku nsi ya bunzenza, wele baka mikanda bawu, ba bonso bawu. Batêle ti, français d'origine congolaise. Italien, italien d'origine tingandi. Tayi bavutu ku karisa kuwa, tuka. Vinza, vinza. Kaba be ko batâ ti kani ka bo me beni kwa kasala kwandi kwe sari. Bantu bana baba bika buzoba ntangu zakaka kani. Nge wele tambula na musamu tima tieku nsa kwa ti mukanda ka tima tieku. Bungu lusansu lwa bawu bongele siri mu kati dia nitu aku. Wukana tusansu twole. Mbo tutâ ti ça fait quoi? Kani ça fait quelque chose. Tata dikubutiri, mama yikubutiri, tata di masuka dibuta, mama masuka yibuta. Ka bawu ko. Ka ku tata ba tata bole be nani ça fait quoi? E ka meni bo quoi? Kaka quoi dena? Tia bangula mvila, ni bwe têla zo. Nsaba ka bayoka mvila, bungu ni bio bakwe tini. Tabeno nguri ya bantu. Tweno zabi banguri musamu buna bo kwe têle, hein? Tata dikumbuta tingandi wa kunsasa tingandi. Na sansu ku batata batanu. Enda wate kwa kansoni yako. Bungu ni bo we. Wutala mama kwele batata batanu, enda te bakumbuta tingandi, tata mama kayenda ku longo, ko tata di me mpe ko nayenda. Bu kaba ku longo tata me mpe nayenda. Enda bate, wete mo banguri. Mboko wo wene ti, tata na mama ni yoka tata di masuka di musadi babansoni, tata di masuka mpe kakwe zonze, kari na disumu ko. Bangula kwa ko butieleka kwa ta kweti. Ntabu zolo tata nkotolo bwatu, sila manyi. Weta landa. Lusansu lweto, takariseno. Kwa tuwiri ya? Ngeta. Bu twe mu kindombi, tazaba lusansu lweto lwa kindombi. Mvwalangani yayiza kota, bamindele bayizi kota bakula lusansu lweto bamwangase lo, batukwikiri luna lwa bawu. Bana basikama na lusansu lweto bawimana ko bahonda. Ngati, allez, bana batambuli mu tivwele tia mungwa kana nti, ngati bazimbakasa makumu, basiri bo. Bakaka mu ntana fwa, ntana mona mpasi, tambuliri lo. Ka bakwe duka, niona batêle matu ma nzo na manima ma nzo, ni tina ka batinini. Tala ka ntila boko buna mba ku ngonda, mba ku nsebu bu. Ka kutula wo Bibila, Yesu, amen, alleluia, nzengeli bena na bra, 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 bra. Aninga wa beto kwa we. Ka kutula mu kati dia nzo andi, ni tikulu ki kavutu saka, bungu tina kata tina ntia bamuhonda. Buna kani babo, amen, alleluia, Jésus Christ, basiri batêle. Bakani basarila. Ntangu syncrétisme wayizi kota, tingunza tia nze bana ti chrétien. Bungu ti nkuba batina lufwa batinini, ni batambula bio. Mais bu beto na beno ka kusila nkuba ko. Allez, twindelele. Allez, beka ta têle kano makambu mpasi mpasi kata bwa. Buna kuwunda bisikoti, bu sambila tikulu tiaku tia 100%. Beno lusambila 50% tinzenza, 50% tinkele tikulu tiaku. Bakaka mpe. 90% tinzenza, 10% tikulu. Mu bungu dia nti, mabenga wele ku tikulu, yandi 10%. Yi kata bambukila tikulu tiandi tiena nandi. Bungu mpasi ka nandi. Allez bu kawasa kwandi wele kwandi ku tinzenza, 90%. Tinzenza, wo mubote bonga ba bonga. Bu taba bu tatanga Bibila, mambu mama luzolo bata tunga mabote bonga. Ka buna ko? Ka bandu diaku ni wo dina. Kati Bibila kwiza zonzela mu lusansu lwaku. Ntia nkaka nge tsonika Bibila dina. Tata ku diaka tsonika. Ntia verset ke tula muna na nguri yaku. Ni basa ti ni mia be ni mio kwa mina. Ka nge tela mio buna batela mio bankaka zaku. Bangurula mio bankaka zaku. Ni buna timbangi tiaku ti tatomo monekena. Kambe na bingana biaku. Bungu bia tsoneka no Bibila na bingana bia babeni basiri. Makata ma babeni basiri. Wo buku dia beto kwari. Ntia wumana mona Kongo mu Bibila. Katu. Kani nkumbu za bankaka zeno zi kwa ze mu kati dia ti Bibila. Nga ni mosi. Buna takaleno hama hambu. Kati tantu aku kabakula ye. Ngeta. Mpasi zi tama mona bungu nzila twa yayana. Beto na beto bangunza. Bu tata timbangi tia bungunza bakiri mambu nsambulu lusobele yo. Bo mbonge yi tata yi nsobele ya bunsungu yena kuna yi kuturisi ntia wuma. Vraiment. Yi kuturisi ntia wuma. Yo yizebi nge na yi nsobele meno ma landa, bu meme nda zonza. Nge ni ke wena, mu mimi miamiansoni mita mayila ma mu nza, mu nsibu wuta sa, mu salu ti ta ma sala, mu karisa bisi Kongo, mu lusansu lwa bumpungu. Nge, ntia salu sariri nge. Tabeno bantu. Batata, ka bira na nkumbu ko, mpasi ziri nawu, ntia batambula bio. Ngeta. Beto bu tuyambululu, takatuleno bio, eh? Ngeta. Takatuleno bio. Ka tusira na tigangu mu laka ku tintuma ta kutuma. Bamana kukanga minote, misinga, tala kwela ko, bisiko ti yoka ta ko yoka, mu tumamana. Kaka bakukenga misinga. Ntima ka bata yula. Ka vutu ko kota kwa mu tinkole. Ntima ka bata yula vutu ko kota kwa mu tinkole. Tia landa nguria nzila. Kwiza poulet ni woyi. Yi basiri mu carton. Nsusu ya kata ni woyi, balembi mu ndonga bina. Yi bateta dia kwaku, nsusu yena. Ta cuisse poulet kwaku e bonga. Wo beno mundele wukutuma dia kwa cuisse poulet. Hein? E kambe sambe bo ta kwa sa. Nguria mbizi ya nsusu ya bunsungu ko yena. Bio bia plastique bia ma kabutu mpe, ni go bie. Nga wele sola kwaku bia ma kabutu. Estomac zeka mana kulu bwana ka boko ko, miele zulu. Buna, malanda bata kumubela mu lusansu elu, wa basansu muni. Mu bula mananga mo nzena, mu ngonda ya bakumbatisila mu bula mananga. 4 mois. Mwana wa 4 mois, me mbo bambatisa mu bula mananga. Nzizi tambula timbuki tintwarisi mu bula mananga. Tata Milembolo Albert. Ni ta landa? Tweme sansu muni ngati balembolo zaba, bazaba. Bula mananga bidimbu bia nani, eh? Ngeta. Yana tambula. Mu 4 mois, nate mu 2003. 2003, ntia mvula zeri nani? Bambule compte. 1969 nzena. Nzi tambula tintwarisi tia bula mananga. Bu tudieti, tuvutulu diata, ni mi basansu muni, dibundu dia Mawila Matsoua ku Kongo. Tata Kusakana, mu 2007, tuluka tumpula. Tata Kusakana kwa Mbemba, mu Kongo dia beto ni yandi toko kala tinzenza. Kwa luwiri, eh? Ngeta. Tata Kusakana kwa Mbemba, Mawila Matsoua mu Kongo, nani toko kala kinzenza. Wa toko kala Bibila kwa beto ni yandi. Ngeta. Kongo dia beto. Bio biabiansoni bia banzenza nani toko bia kala. Ni wo batele mvula 32, mama mete wo, mama Ngangula, muntu wasa mutela kwe bonga salu tini, mi banguri ntete kimokisi. Bantu longa na longa me kwiza ni nge, ka, wu ni nge. Ni yandi, dema diaku dio ni diawu. Meno nzi bonga dema diawu dio. Tata Milembolo, bu kakungana tintwarisi. Amen, alléluia, Jésus, basiri batele bubu, nkumbu a Se, Mwana, Mpeve ya Nlongo. Me ta landa? Ngeta. Ko tata Milembolo ni mina nabonga mu bula mananga, ngunza, ni nsangi yena bongela kuna. Wuta kwe tula ku tata Kusakana, nsangi bakabiri yo. Batêle mante nzila andi kakwendela ti yemba nzila andi kakwendelaka. Ni hana batêle ti fwanikisa nsusu ya lari. Bie bateke ya katabireno. Na nsusu ya carton, kwe ntuka wayenda kuzebi ako, kana nsi, babunda ka baku tambikiri, ngana nsusu zazole nsa nsusu, dia, meni wo baye kuntula, me, ii. Ya mebeni ya mansina, yina ya basa kwa manzulu, ngwa bata kwenda, na bonga ya mebeni. Yina ya carton na losa yo. Ka luwiri, eh? Bungu ta nguma, nkuma, bangula, ta bangwa fwana nkuma ya nsoni. Me ndi tula, nsusu ya carton ka nziri toko zaba. Biku nta ti nsusu ya beto beni ya hata. Allez zeka zazole, me na sola kwani ya hata. Eh? Ngeta. Nta kwe dio kwani nsusu ya hata. Nzanda lu. Original. Bungu tata Kusakana kwa Mbemba, ni yandi wabakula titini tia wutio. Tata Kusakana kwa Mbemba, mu mbela muna ntangu ni tia nsambulu kata sambila. Buna ntangu muna tata Nzungu mpe, ni yandi toko baka mangu ku buntita bwa mpeve ya wuyo mu nkumbu ya Matsoua, yandi wasa nsangi. Yandi watula na ti chrétien. Beno ta landa? Ngeta. Tata Kusakana mpe toko batikila ku ti chrétien. Bu kazi bakula ni kakatula ti chrétien, kasala mu lusansu lwa timeni. Me bu mwene wusamuna kwa mu bote, bungu kwa mpe ni mu samwani, mbakiri kunsongele nzila, na simbirila yo. E niono kwe vino mukina yo. Kwizi bawuka, titini tia Amicale, tata Mitolo, tata Ntangu. Ni babiri kukunsansumuna bitini bia bikala. Kuku kwa nzenena, tata fwiri kwani, ka tata Mitolo mbo kakwiza. Ka zu tukabanene ko. Tata Ntangu makwiza muni kwenda kuna mpe muni kwenda ti kuna mbongi. Tata Kubemba singa se woti, mbongi Amicale, tata Manu manu kusansi ti obuzuba. Mama yeko mama Marie, mbiri mutaka nkumbu ka tata mazaba ko, ya hata. Ni mama yina mpe, malanda, kuma kuku, mbongi Amicale. Ngumu nzika, Amicale yilama le 17 juillet 1926. Kabonga buna ko, kayirika buna ko. Ka tuwiri, hein? Ngeta. Bungu ka tuzabasana ko, tuwe mesonge ngati balembolo zaba ba, zaba, wo nani, bo kata kwese, nse kasiri bo, ambo ko katila, ambo ko wasila. Kani, ka kuna muntu tukile kuna kuzizanga. Mu légal nzena. Tala diplôme mu tinsuni nga, na diplôme, hein? Zani na mikanda. Ka bwe ti lusansu lweto kani. Ni hana, mia mwatu, Amicale, bambuta basila kuntisila, ye? Ngeta. Tiawu nde muntu Amicale. Mfumu a Kongo, bu tusiri tilokela za tata Kusakana kwa Mbemba, le 20 juillet 2017. Ni kuku taba. Bantu mwaka na bona bo ni kuta vukana, kana bata nkumbu ko nde mvwe. Kani tabi tavuteno vukana, tayirikeno, musamu wu, wende ku mantwala tako nwana wo. Le 1er août 2017, mu kati dia nzo yi muni mo tavukana nzo yi, kuku twenina. Mais, ka mena ko na twarisa, baba yiza ba ntuna, badi baba twarisa. Amboka, nsamu ni bona bo basiri batêle, na twarisa musamu wo ti basiri batêle, volonté. Aka muntu ye wuta se ti batêle nkumbu ya meno. O kani bantu batika musamu wawu. Ah, de. Kani. Yandi beni kena mpiema ko. Ti katêle ti, me malanda na tebu. Tala mu ba mfumu ya bantu, mu tuma bantu nkaridi kwani. Ka tala ti, mu vukasa bantu, ntambuli bungu tio ni tidimbu tiani. Ambo ka ntia nkumbu mu ta toko ba, Conseil supérieur de Kingunza, tata Nkemi ya Nkemi wuri toko ya twarisi kwaku. Tata Malanda Tamar wizi ya twarisa kwaku. Wubele, tifwiri muna tia fwiri bwani, ni hana tuka vutu kuzisaka, mvukanu yoyo, amba ka ntia nkuma, cercle de réflexion, ka ntia nkuma sa, kani bona bona bo. Tuzi baka mpeve zi lwengesa mfumu a Kongo. Bantumwa basingasa wo, bavukana. Ka bwabu, ka bata vutu wa singasa. Ka nsamu aku. Bungu, nsamu ku ntelo na ku mbwilu. Kani banata nguria musamu buna bo kwena ntelo za ka bata kwe wa, tele kwe bantu. Mu monekesa muntu wa mubi, kwe kateka kwa muntu. Ame tele no buna bo kwenina. Tala nguria dimbu tia ntia mbo ta songa mavanga. Ka dimbu tio ntia ta sweka, ntia ta nwanisa. Bon, miri ta kutula beno ntia mi nsamu. Nia tuka bangula, ngati balembolo zaba, bazaba. Bo bazolo balubuka ngati balubuka. Bazolo babakula ngati babakula. Ntiangu. Nta faso mfumu a Kongo ni yandi. Amicale ni yandi. Mia wila Matsoua ni yandi. Bula Mananga Ngunza ni yandi. Mpisa Kongo ko nakota. Ku kisina kia bankaka. Dibundu dia yirika tata Nzungu, kisina kia bankaka. Kuna Tomba. Mpisa, kana dibundu, nkumbu ya dibundu ko. Ta mpisa wiri bako muteke wiri. Quartier ni baba ni quartier ye kwa ye nkumbu, mpisa. Be kota ko ntia tika mpisa, mpisa kani dibundu ako. Ka tuwiri, eh? Ngeta. Quartier kwa ye, muta mpisa wiri baka koko, mfumu, ntoto, eh? Ta mpisa nkumbu yeto. Kisina kia bankaka, yo ni nkumbu ya dibundu. Visita, religion, hein, matsouaniste. Bungu timbangi tia mfumu Matsoua tata Nzunga Sirima. Meno tala mpisa na kota na nkutu tata Kubemba, mikinzi mi tubele nataka ku mpisa. Toka 2011, 2012, ti 2014. Biloko na ko bili yokela ku mpisa yo ya kaki. Ku mpisa ya ndombi ta kota kwa tata Mvwama, bungu bungu dia vukasa timbangi tia tata Kusakana na tata Nzungu. Bungu bayizi hambana ka bila wisana ko. Me nzele ku mukala wa tata Kusakana kwa Mbemba. Ntezi tata bena hambana mu timoyo. Ka beto mu timpeve beto vukana muna, vukana. Titami kwa muna mukala, bu ta kwenda ku mpisa ni kwenda. Bu nkatuki twele ku mpisa, musibo muna mpe, muna nzo yena nawa yesa, mama nyeri pa tuma bunda musuka buna buna ko. Twele vukasa tukatuli bibaka biba bahana. Wabaka musamu mosi, bungu beto vukasa tufweti vukasa. Twezabi mu kwendeleke misamu, ka busa busa ka meri ka meri ka. Lemba beto ra tantani, muntu mura zaba ka bandu busa busa. Ni data kwe landi, beto tomo zaba ka bo mu kwendela. Kaka wuna ko ti yo mbangi ni ta kwe ta mu kwe bonga mvuza. Bungu samu tala kuzeba ko kuna ko wa zonzela ko. Kuna vukasa bima ko bilembolo zaba nsansa. Bu mini mana bia bakula, bu vukasa mu zaba ka bo buna. Nge bu lembolo zaba ti nkombo, ntoba ka diaka. Nta siri kanga nkombo wa ge ntoba. Nsukulu nti. Diaka dia. Ka ngulu wa mona se kanga we ntoba, ya kuzi bwana ntoba. Bio bineti nona ba neti nsamu tio tio batutele kaka. Bio bilembo, bio neti nona ba nona ko na vukasa bio. Bio bineti vukasa bio ntondo ka nlembe ku bia vukasa. Bo zaba ka bo ko bia sansiri, ka bo ko bia natini, bio bivukanaka mbo vukasa. Bio bilembo vukasa, bilembo vukanaka mbo ko bia dingiri mayela, mbo ko bia hamburi. Ngati, mpamba ni ya lembo bwa. Peleko nsinga ni ya lembo bwa. Buna, bu tweti kabula vukasa reneto. Tabi muna mwamonso tamana mwa yokela. Twele pete musimu. 1999, tata Mbala tudi kolela. Mbo tamana yana sa baka mo le 9 août 1999. Mu kati mu Kongo dia simu, ni kuna na kote, na batika tidi, tezo ti bakotelaka ku tiya. Mbala tudi kolela le 9 août 2000, pardon, 1999. Ni bona yibakula dibundu dia musimu. Bu tukeri mu 2018, tuzi baka conférence internationale, ndingiri bangeni ku bamfumu ba kuku, o kani beto ka bakubama ko. Malanda wo samanga, me nzele. Nzele sa représenter Kongo diri, mu chef coutumier na bangunza. Twele ti ku Mbanza Kongo nkumbu zole. Ni lusansu luta kwe landa. Ka busa busa ka mayirika mayirika ko. Bungu tala ka tuzebi ako tadinga twa zaba. Tabakuleno, tala mia ta kwe sansu muni bungu bantu kondo kwa zaba. Luleke be mone kwa mpasi za mpamba, ni tuka ta ko mia tele ngati bazaba. Ka tukona ku titumpiri ko. Abu nti kuna ni ntitumpirika. Kungana nti kungana nani. Kwe mpanani muntu na titumpirika. Kwe Mampungu tuti tumpirika mu songa kisalu bungu nani kungana mikayulu ku nsakumuna. Ni mpanani muntu nge beni mu mpasi watiri. Eka kola nkama mbo kungana yo. Ambo ka mwelani. Mbo kunsansila wo. Ndunzani, mbo zangula yo. Nani? Wuna ni zangula mwelani, na ndunzani, nyani kwa, ku yani nde ni songela matu. Buna batata na bamama, wonso muntu kazaba dimbu tiandi. Mene mikayulu miani mia nze mia butukila, eh? Ngeta. Ntiani ko nati nsamu bo, namana lemba na tata wuku nsemba. Kâ nge muntu kwiza kuta mu samu ko. Lokolo loko na kota bata ti muntu bina mani kabaka na tungu. Bu zaba musamu, bu bâ makerika bâ na tungu. Bu zaba makerika tala ku bâ na tungu ko yaya na, yaya na bungu leba wa kwizi ku leba. Bu kondela buna, tilembo ti badingila mu kulu. Ka bu bâ na tungu, tele ti ka bu bâ. E ba kukwiki ba mwana tungu dana ngeta. Bungu tata bu tata mpemba wa kwizi ku hana, bo ni bu tieleka. Bungu bo ka batata ku bakula ko. Bu kâ nge baba kunata nsinu nge pe kwendelele. Bu tieleka baka kwiza, nge kusila ku bu tieleka ko nge pe wendelela. Kâ nge simbirila, ngati bu tieleka bwa kwa songa ki mbangi. Bwete bakunimba, tata kuna zebi ti nimba banimbiri bungu dia bu tieleka bu katele, na bu kakelele. Ka kwendela mu kukirika niamba. Ame nkunga bata, bala bele mu niamba. Bala bele mu niamba. Bala bele mu niamba. Ngana katele ti mu niamba ko. Amba kani ke batutombele. Bangunza talubukeno. Ngana luntambi lunta kwe landi, nguria lwa wa tika nguria lwa waku. Mpeve na kudimba, mpeve. Bungu mpeve zabikisa mpeve, lwengesa mpeve, sungika. Bankaka nkaka zeto. Nsansu luli nawu. Kimpasi. Kikimba. Bwelo. Lemba. Mu Lemba muziduka. Bakwembali, Banzobi, Bakebekebe, Kikumbi, lemvo na vutu tala nsonekene mu tia muntu. Binkoko biele bieko, tulubongele kuna Ikonga, Ikongo, Ikongo lemvweno. Bungu tu mu Kongo twena tuvukane. Mudiri, Kingizila, mboko mboko. Tutalanda, hein? Tuta. Beto, mu mbandu yi, bu tubongele mu tata Kusakana kwa Mbemba, wabakula mu kala ha Mahambu, bangunza bamubela, mu nkumbu ya Matsoua. Ka mfumu Kimbangu, mfumu Matsoua, ya Kimpa Vita, nsamu no babakula. Na toko bakula mvita yo, mu kasa lusansu lutu lwa sikisiki, ya Vita Nkanga. Batâ ti bazonza la guerre d'Ambuila. Ni yandi wadinga karisa lusansu lweto buna lwabâ, bu ntiaka nwanisa ba miyari. Muna ntangu ni buna lusansu lweto lwa nti luta bebesa. Bawu ka bakarila ba miyari ku tomo tala. Ntia ba batambuli. Ka batuhana lusansu twe sami, bampi lusansu lwawu lwa be kwa hawu. Ka ba badinga bazimbakasa lusansu. Ambe nga ba beto bisi Kongo, taketi kala lusansu luna lwa bawu, wasoba nti soba ndiatulu, beno lusiri ko beto mu ndiatulu za beto ludiatu. Ka buna ko keti bela. Ka bawu bisi barula, batusiri banzenza ku mitoto mia beto kibeni. Mpasi ni hana zabwila bambuta, bena mayela ni bakariri kwawu. Bakariri lusansu luna lwa kinzenza, lwa mvwalangani babakiri mambu, nkala wafwila mu kolora yandi beni. Ni hana mambu babakiri mo. Kansi batâ ti biti mpwanza, ni tia tikangula tia beni ka tia bawukiri tiko, ka mwa wola dia bakutu heni, wena tifweti kasa lusansu lweto. Kansi bita ma kondo, na bita ma manga, beto bu tubakuri, batata Kusakana bizi, wabakula kwaku, titini tia wutio, Kusakana kwa Mbemba, wabâ commissaire du gouvernement mu Kinkala. Kari bundu kayiri ka mia wila Matsoua mu Kongo. Beto tule diata ntambi zo te bwawu. Ni wuta kwenda ti musamu. Wo kati kwa wo mpe. Na Vita Nkanga. Ya Kimpa Vita. Mfumu Kimbangu. Wele tambula lusansu lolo lwa mvwalangani. Bungu, lusansu bambuta, babayizi bwana, ku nsanga mvila biri, ku syncrétisme biri, balenzi malongi mo, mpeve ya mwanda vela bu yizi ku bazonzela, badingiri bakota mu nguria lusansu lwawu, lo lwa mwatu lwa mvuza, basi lwa sisa, ni wuna mpe kabakila mambu, Kimbangu interprète la Bible à sa manière. Me ta landa. Wo kambe Kimbangu, wo ba mission. E kambe bu kabakula nguria mpeve ani ni kabikiri, mina mia kinzenza, ni wo nsamu ni kabakila mambu. Mfumu Matsoua mpe ni diadi mosi. Bu kizini mvita yiyi, kinzenza kalongokele. Tomolo tia kota mpe tia nguria tia beni. Bu kata dinga kakala, kakota mu lemba bakiri mambu. Te lumbu tia wuti. Batata Kinwanika kwa Kusakana kwa Mbemba, babaki. Koko mpe bena bakaka kaka mutu bazaba nkumbu, ka tubasansumuna ko. Mais bakaka banweni mvita, mu sanga mvila, mu syncrétisme banwani yo. Ka bwabu ka tuta nwana mu syncrétisme ko mu sanga mvila, mu tikwabi tiandi, mu timeni tiandi, bungu konka dikulukula mu diela dia nsompa ko. Mu timbangi tiandi, mama ndombi tala fwa tala vuka. Ambe wakatele makola bu tabakala wena. Buna taseno nguria bunsungu, ni bo tuvukila ntarisi ya tata Mampungu Mpungu Tulendo. Ka kuna Congolais ya mpembe ko. Diambu ya bamfumbi. Diambu ya bamfumbi. Diambu dia mama wa vidéo kasiri, babembe monene nsayi, bungu mundele lubakiri mfumbi yeno. Oh. Buna, batata na bamama mulemvweno, bu tubakiri bakuri bitini biawu bio, ni bu tukeri ha mahambu, ni bu tukata songa lusansu ti meno nasambila mu bula mananga ngunza natambula bidimba tintwarisi. Ka kuna ko ti nsambulu ka ko nzela bakila. Ka meno, tala ni katukiri mu Kongo, dizi te mu Kongo dia mbumba, la République Démocratique du Congo. Nzele te kula Angola. Kuna Kongo dia matu, kuna Mbanza Kongo. Lusansu lukula tomo vundumukina. Ansi kwa nele sala kuna. Amba ni mu ko bonga mio bia miansoni, mu sungika kisalu. Ka buna ko. Walongoka, wasungika kisalu. Bonso bu kamba ka mbuta sesa. Walombo longoka, watengamasa kisalu. Bungu baka bata kwenda tia tisalu ka balongoka tio ko ntia bata ko tia tengamasa. Bungungu bamana zingila bu monekene bu tieleka. Ni bana kuri bwana babingi. Ni tie bungu zabu kandi bungungu bakendo bata mona ti bo ni bu tieleka. Alors, kata kuza na bu tieleka, nwanisa ke kata kumu nwanisa. Ni ti kata zolo songela. Mo yandi ni nani? Lemvo eno batata na bamama. Talande, eh? Ngeta. Batugeni ntwarisi 14. Ntwarisi ya beto ni 14, ntwarisi ya beto ni 14. Ntwarisi ya beto ni 14, ntwarisi ya beto. Ntwarisi ya beto ni 14, ntwarisi ya beto ni 14. Ntwarisi ya beto ni 14, ntwarisi ya beto ni 14. Ntwarisi ya beto ni 14, ntwarisi ya beto ni 14. Ngeta banlongo tukwamane. Ngeta. Bisi Kongo bunzonzi tia manzangala basaka bwe. Ngeta. Wamana telama tio nti nzenza ti tabongele, eh? Ngeta. Sansumuna kwa landa kwa bitini, kubaka tia mitele, eh? Ngeta. Na mu hana nsangu. Nga bunzonzi tia manzangala ngati batomo sikama mu ndunzi za bantu, eh? Ngeta. Bata matelama mbo yandura ndu za bantu, ka bata manzakala, mbo zakasa ndunzi za bantu, ngwili mbo yisungama bunzonzi tia manzakala beto. Ntia mbongela mona mu Bukongo, yi babela tia mitela. A mbongi tia manzakala kwa baba. Bunzonzi ngati batomo singana. Bungu tukweno zabi nzila ta zimbakana. Takano ka magambu. Bunzonzi ka bubela ka mu ntela ko. Luyanga masebo. Bunzonzi tia manzakala. Nsangu mwana kabi moko beto bunzonzi tia manzakala. Ka nsangu mu hana zo ba tia mutela, bungu nsangu mwendo zifweti kwenda. Ngwa kwa nsuni, hana nsangu mu ntela. Bantu bakumona ni mwendo ta kwenda, nzabakana ta zabakana. Bitini biabiansoni bungu bila na nsansa, nsansumuna biele be. Ka mpamba mu mpamba. Buna, ya Vita Kanga, ya Kimpa Vita. Mfumu Kimbangu, Mfumu Matsoua, mbo kuna ndanda ne bo babansoni. Ni bu tuzikanga nzita mosi. Tata kusakana kwa Mbemba walonga bwa bwingi, watsoneka mpe. Ka mina bi katsoneka, ko bie nani, kaka na tengeti bio ko. Bi bita ma buma ha, mu 2007, twele mona mia wila Matsoua mu Kongo. Bu tukeri hawu ha, tuzi tambula 14, yi ni ntwariseno ku luta kwenda, mpasi zazingi zikwiza, mfwilu zazingi zikuba, malema maba kwaku. Ka bo babakula, tambula ntwarisi 14, mpasi zina ka batuma za mona ko. Beno ba fioti kwa ka tulusongele mu bambangi ya mabundu. Ka buna ko? Ngeta. Ni bo batutela. Mpeve ya zonzaka. Ni ntwarisi tumweni 14. Takamba, mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, bonso mu mpombo, tumamana, luzabu, ngangu, mfunka. Bangula ti mu lumputu mbuta muntu, bo tata 14. 14. 10 commandements. La repentance, l'amour du prochain, le vivre ensemble, la vérité, avoir raison, l'humilité, l'obéissance, la connaissance, le savoir et la maîtrise de soi. Buku dio di basansumuni 14, buku dio basansumuni 14 na mu lumputu. Nous avons ici l'exemplaire de 14 version papier. Ça, c'est l'explicité faite en français. Nous avons, voici le contenu de chaque commandement qui ont fait l'ensemble des 10 commandements qui constituent ici l'ossature même de la bonne conduite dans la religion Kongo, érigée ou inspirée ici à la communauté religieuse Zimba dia Mwinda Tsema Mbongi Lakwatia. Ngeta, a mbongi ya Lakwatia, Zimba dia Mwinda Tsema, 14 lura kokela. Ka dio dia ko tio, 14 dia baka Moïse, beto bu tumweni bo ndia tuka fondé mpe dia beto, kani, timbangi tiena. Batata beko babaka mina, me babumina mu mpeve. Bamama beko babaka mina, me babumina mu mpeve. Ndumba mama kindende kioko mpe bâ na mvula 5, wabaka mpe mina, mu kati mu ka muntu mosi ko, wafonda mina ka yizi mia tula. Ka sansumuna na mbangulu ya mpeve, 14 tabakilo, kena dia muntu ko. Ka tuwiri, eh? Ngeta. Ni mu songa, yo ni ntwarisi yi tunata mu mbandu ya kinati maza. Mbo tuta mona titini tieko bonso mbawu, tiya. Bisimbi bia tiya mpeve ngunza, timbangi tiandi Mbawu, tiya. Holoferne, kadi bwena bwe. Beto nguria mbangi, mbongi, tiya. Kuna mbongi basiri kwa yikondolo tiya. Mbongi yena ya wola yena ya fwa. Ka bula ko. Ntangu tiya katekele mantwala ka peleko, muna bikuma ti biabia, mupepe, mulangu, mbawu, ntoto. Bonso, l'air, l'eau, le feu, la terre. Mu mupepe. Bwana na tembo ni bo kwa. Mu mamba, langu, mbawu, tiya, ntoto. Ntoto muna miongo, mabenga, masangi, masese, matari. Mbuku na bio bia nkama kulu, bibaka ku nsi a mutoto na bimoneka na bilembo monekaka. Buna ka busa busa ko, ka mayirika mayirika ko. Nsangu tuta ma dinga, bantu badinga nzila mbo tubazibulula, eh? Mbo tubabangulula, ka busa busa ko. Ngangu ko zena, eh? Mpeve zonza kwandi kata zonza, ka bana têla mio. Bana têla mio, makutu mamana dukika. Makote ku, madukiri ko, mambu. Mbikulu za ta makoka, tala mikunga miziri. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala sa. Beto tekele nsa mbongi taseno mu sinsa, beto tutekele ka mbongi taseno mu sinsa, ngati bo balandila bi balanda mu sinsa. Miamingi mikunga mbikulu zikokela kati dieto. Mbangu na mbangulu zena. Kaka tasarila ngolo ko. Bituvukila bia bata kutu songela. Bilwazi bia tatu wana. Kumi dia mina di, ntwarisi andi, ni yandi. Ni 10 commandements. Mpeve nandi, mpeve kumi dia mina. Tekelandi, katulandilandi, ka bwe buderede. Mpeve ya kumi dia mina bwe se. Kutekelandi, kulandilandi, ka buderede. Ba wasikama. Bilwazi biandi bena nandi kumi dia mina, mabinda mpaka mabwiri mvita bileka nwana, bilwazi ni bila woka sarila. Na kulemba kami, te wo. Bimbangi bena nandi kumi dia mina. Bonso luzolo kiwisa kintwari, bunsungu ki muntu luwawanu. Mpumpu tika sungama, busa busa bwasuka, magambu mazibama, mbi na mbote bakabana. Mbi diatuka komoka, mbote temoka. Makela mulongo, sisi mulongo, maniongo mulongo. Mona mona, wawa, tala tala, lunungu, ni lemba. Miamingi. Nsansu muna yo ni kwe, bana batelami. Bana balongoka bien. Ka tomba ta kwe tombe. Ka nsa kuma ta kwe batombele ka tu zebi ako. Ni wo ka tutukulu sila. Ka yanta dieno mbizi ya mbanzi. Mu kumi dia mina batêle ti mvilukulu, na wuna binamane mu viluka. Wuna wabakula ti, tinzenza za tingi nsiri. Nzele ganda bio bingeni ngati na bâ na mpanda, ngati na bâ na bimvwanza, ngati na bâ kwa meno ni meno, ngati na bâ kwa bubu. Kansi nzila na yenda ka ya wa ko. Nguria nzila yeko. Ni nti binamane mu sa ni viluka. Mayela mana bonga ma ti ntete timfuna kana, titantu kwa bampana za nani. Ni viluka, nzika viluka. Mu nta viluka, ngati na bâ nti na sarila kaka mbote. Mbote mu batika mu sarila ni bo nti fweti sa ni luzolo lwa bantu. Mu bâ na luzolo lwa bantu. Tia zaba batungilaka na bantu. Bungu kata bantu. Wamona bantu, na tisansu. Bu lubabole, endeno yulani. Bukaka nsongo. Tuta wisana? Ngeta. Dia lungila kaka, yukuta, boni bu tie kwa tia fioti. Bu luzebi tunga mbongi ha kata, bu luzaba salasana. Bizi kututêla ti, makedika, nge bu kwe mu kimbangi, bu buvilukiri, kuna vutu dukisa madiambu ma bungungu ko. Kuna vutu kwe tema tama ta ko. Kuna vutu kwe se busa busa ko. Nge weka muntu wa bunsungu. Makedika, we makedika ni wo tinaka masumu. Ni wo simbelelaka kaka dia bumpungu. Mboko mpemba, bu weti mu bunsungu kwa kwena. Mputa mbunzu mbangi, nti na nti, mavanga maku, matsamanaka makwebe. Mu kwe yende, ni gengurula bakwe ku gengurule, ni tititi bakwe ku losele, musamu na musamu, nge mpemba aku yibaka naku. Ni bakunwanisa, ni basa kwa tika bwe, ka nsukunu mpemba, hana bakwiza kwa ni bakwa ya kosi. Walomba baka ya mbunzu, ya kosi ya baku hana, bungu kimuntu kiaku naku, bunsungu baku bo naku, mu makedika kwe diatiri. Mpemba, ntiangu yeka naku. Ya bitini biabiansoni. Bulemvo bwa mutima, bonso bu mpombo. Bulemvo bwa mutima, bonso bu mpombo. Zaba mu kutibetola, zaba balombelaka mulemvo, zaba batambulilaka mulemvo. Muntu mbo kayana, muntu mbo kafwema, mbo kadikwa, mbo kasa babansoni. Ka wutivutukisa. Wuzebi ti me mbiduku, ti me mbiyirikiriki. Fwema mfwemeneke, nionga nionga, lomba milemvo. Tiesa mutima aku. Bana yaki, yaki, kuna ni nkele, nkesi. Bungu kani makuku, masimbaka nzungu, mabiete ni ma mabwa, makuku masika masa, masika mase, masimbi ma, masika mase nzungu. Kambo ko beto bantu. Kweti, mia mingi na mingi ko kututuri. Tumamana. Nge bu wena muntu, wembi bunsungu na bunkete na monso no mu mpeve. Wabakula kimuntu na mionso na bia nkama kulu. Tumamana bindamane mu kwe, tumamane. Mu ntia misamu lenda tumamana mia mibote, mivukila nge beni na mivukila bantu. Me kwa na bindamane mu sala sala tio ngati bantu bamona nsayi. Aka nsatu neto kaka na kwenda ku zandu, beto tusiri, kaka no meno nzimbi. Wele lembi yirikiri biabiansoni. Bitini bio kwa talanda, meno lenda dio de nani. Tumamane. Wutumamana kabaka nandi na bukolo ko. Kamana lomba yirika bindakana ka, bindakana. Katala mpene nandi na lenda. Yirika mona, yirika bungu tumamana kwe nandi. Mwana tambula, mwana dia, mwana bukolo, mwana fwa nsatu. Bu meni mana tumamana. Peut-être mwana tambula, mwana dia, mwana bukolo, mwana fwa nsatu. Waka na luzabu. Luzabu ni lo zaba sosekesela bubote na bubi. Memi ka nana tambula, ka nana sarila mio ko. Memi ni mi mbende, mene musala mina diela yaka. Meri ta landa, eh? Ngeta. Ni tuntumuka ta tuntumuka. Bonso bu kisambi ta nguria tia beni. Nkunga watanga. Nsoni na mpasi tatambuli e, tala fwa, tala vuka. Nsoni na mpasi tatambuli e, tala fwa, tala vuka. Samu babi ba tatambuli e, tala fwa, tala vuka. Nsoni na mpasi tatambuli e, tala fwa, tala vuka. Samu Kongo tatambuli e, tala fwa, tala vuka. Nsoni na mpasi tatambuli e, tala fwa, tala vuka. Samu bangunza tatambuli e, tala fwa, tala vuka. Nsoni na mpasi tatambuli e, tala fwa, tala vuka. Mpeve ngunza tatambuli e, tala fwa, tala vuka. Nsoni na mpasi tatambuli e, tala fwa, tala vuka. Bula mananga tatambuli e, tala fwa, tala vuka. Nsoni na mpasi tatambuli e, tala fwa, tala vuka. Ingeta, bu wena luzabu, tambuli nsoni na mpasi. Bungu misamu mio ko songa bantu nwanisa ba, nwanisa mio. Ti kata zolo songela. Yandi ni nani? Ambo nsilwe nandi, ambo me kwa mfweti sebu, ambo me kwa nze bubu. Ka bu wena luzabu lwaku. Kutina kani musamu mu mosi ko. Ntiangu, bizi kututulaka ngangu. Bona luzabu, ni ngangu zeka naku. Kuna wo fitu kwe, yirika ma yirika ma, yirika ko. Nge bu ka muntu, wena nti, diambu ni diambu bu ditama kwiza bu kuta, kola ku kokisa ntu bu nakisa ntu, nsonga dio, diele dietila. Kuna kwa yayasa bantu. Bungu ngangu ze naku. Mvutu, diambu ni diambu, mvutu ni nguria, mvutu hana. Bungu ngangu ze naku. Tima ni tima, kulemba naka ni musamu ko mu yirika. Buna ka wubu mu ndunzi zaku. Songa kakusonga, kati diaku, ka bo buna buri lenda yilamana, diambu dio bantu mwina dia nsayi na nge beni. Ni mfonka yo yeka naku. Muntu bâ mu mfonka, ni zaba dimbaka. Zaba kutisungamanaka, na zaba sungamanaka bitini na ka bitini. Mokasanaka, na bio biabiansoni biena zingu. Waka zu dia madimba. Waka zu dia bitini ka bitini. Bungu bio bitini biabiansoni ke bibatikiri ha ngangu. Kwe dimbi bio biabiansoni biena zingu, mazu mawu, mio ka mia nkama nkulu. Wuna ni mfonka yeka naku, wuka wasikama. Ka kuna tembo ti vutu ku bwisa ko. Ka kuna busa busa bu vutu sa ko. Bungu nge wena wa lwenga. Weka bonso ba, buna buri kunama, tembo kana tala. Weka bonso bambu, mvita bu zikwiza ngolo, wusa mona nge kwenda, kwenda tembo wele, bu ti kwa vutulu sikama keri kwaku. Ka buna bakuvumuna ko, ka buna bakuyayasa ko. Bungu mfonka ye naku. Bu zaba, tia ntangu lenda talama, tia ntangu lenda lembo talama. Tia ntangu lenda yirika vangedi, tia ntangu lenda lembo yirika vangedi. Bungu ti mfonka ye naku. Nge mu sa ku bakula tibila siki? Ya. Tibila ku nge ka tisa kwa baka. Wo kundu ti kadinga ntondo. Nge ntondo ka zuta baka. Wo lwaza mbongo bibimbi. Nge lwazelo, akasana nge mutula basiki. Ya. Bungu mfonka ye naku. Wena wasika mu miamiansoni bwabwansoni. Wazaba bwabwasa ndunzi kilunzi nitu. Ndunzi bu yita vova mu kati diaku ni bakula ta bakula. Kilunzi bu kuta masakata ni bakula ta bakula. Nsatu za nitu zaku mpe ni bakula ta za bakula. Mboko, mu luwawanu lwa pepe, nlangu, mbawu, ntoto, mo wenena. Mu nsaku, mpanzu, nzinga, mo wenena. Nti batêla kati, mo mbikulu za na Mfumu Kimbangu. Wo kwiza, kenko dia nsaku, mpanzu, nzinga. Bungu mvutu kasa lusansu lwa luma mwangasa. Tabi ni mpeve yikutika bio biabiansoni. Mboko muna tinona, tinona muntu, muntu kwe twarisi kwe kanda. Tuta wisana? Ngeta. Buna, twarisi kumira mina mia katusansumuni. Mpeve ani teti, ka twani bena mamvurila, ka twani be mpe na mande, eh? Na mankuka, eh? Ngo, ka twe beka bu, derede. Twele basikama. Bilwazi biandi, bia beni kwizi buma mu nge, tenkulila weka, mu titini titi weka. Mvita bu zikwiza, e bu diatila, e bu sila, e bu sila, mboko betula mu ndunzi zaku. Ni bimbangi bio, mboko kwizi bâ mpe bâ mbangi. Batêle ti ntwarisi eko. Ni kumira mina. Twarisi ya kumira mina. Mpeve nandi kumira mina, batêle ti katutekela andi katu landi landi boba, buderede yo ni mpeve ko ku twarisi buna. Bilwazi bieko, ni bidimbu na binona bio biabiansoni. Bitu bilendi moneka na bilembo moneka, bilendi simba na bilendi lembo simba. Bimbangi bieko, ni bio tusansumuni haha, luzolo ke wisa kintwari, nsongi muntu luwawanu, mpumpu tika sunga, busa, busa, basuka maga, maziba, mage, ni bona bungina mbote bakabana kama nkulu mansoni. Mboko bambangi beko bakumira mina, bana babakuri kumira mina, zeka mbangi za kumira mina. Mboko bo babotamana mpe mu kumira mina, bu tomo tala, zena mbangi za kumira mina, bungu kumira mina babotamane. Wuna tomo lutambula mbotamane nguria ya beni, weka mbangi ya kumira mina, e muntu wo bunsungu bwe nandi. Ki muntu mpe kie nandi. Ka kwizi duku nsayi muntu mpe yilu bakiri. Bungu, yena mbangi ya kumira mina, ka lumbakila tona ko. Nkombo ko yandi kadi sa bawuka ko. Kala ko yandi kadi sa bâ ko, yandi mpemba na mpemba. Lunungu na lunungu. Mu miamiansoni na mu bwabwansoni mu ndunzi kilunzi i nitu. Buna mpeve ngunza yayala mu beto, yasonga mavanga ta beno mu nguria bungunza, eh? Ngeta. Wo kwa bu ta bila, nsakila mwendo lozi, mwendo. Wo kwa wena bu ta sa sambu, sambu tia ngunza. Ni bu lembo bâ ku l'Assemblée. Ni bu lembo bâ ku gouvernement. Ni bâ ka bu kanga bu ta bila mu kati dia nzo aku gouvernement kuna mpeve yi babakiri. Ngeta. Bunzonzi bata sa kuna pamu kaka na kwa wo, putiri wa wo wulombele nge, wele duka kuna. Ni ku bâ ku l'Assemblée, ni ku bâ ku Sénat. Nge mu nzo kwa wena bu ta bila bâ kuna mpeve yi babakiri. Bunzonzi bubwiri ngolo kuna. Yo ni mfula yitambikiri nge mu bungu dia bunsungu. Wuta bama mu kati dia nzo aka nsamu wele tswaka mamu nzi mutulu. Ni bwa mfumu tatuma, hata bunzonzi bo bonga ka, bonga. Ka wena ko ti tabi wendi kuna, la zakale bo. Buna yinga kwa wele, yinga mipata. Ka wena ko ti tabila bwabane bo. Nge mu mbanzu, mu mpeve mia nge miyilamana. Bu nge muntu wena wa kimpeve. Wo ku mayala. Ni yandi kwa bindamane tabi kendi kuna. Meta landa. Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu yaye. E bangunza mu lusambu badilile. Ayaya mu lusambu yaye. A mpeve ngolo mbe bisambu kwandi. Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu yaye. E tala bidimbu mbo talandila kwa mu mpeve. Ayaya mu lusambu yaye. E tala mazayu mbo talandila kwa mu mpeve. Ayaya mu lusambu yaye. E tala mayala mbo talandila kwa mu mpeve. Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu bangunza. Ayaya mu lusambu yaye. Ingeta. Busiri ka tufweti kwe nona ne kwa, eh? Ngeta. Ka tazabasana mikayulu na bidimbu, eh? Ngeta. Bayela meso ma nkutu yikasana, bako yikasana, eh? Ngeta. Wuti tama nona, na wuta sa titantu ka tabaka kani tima ko. Tima ko. Ka beka kubika mpe tia tawayirika mpe ku tavutu sa kani tima ko. Tima ko. Tuku no wisani, malanda bambelele titantu tia nani ka kuna bena bantu ko kani. Budimbu kwa ntia bakunamatana, eh? Bulungu, bungu. Wa butieleka kunata ntinu ku, bindula malonde, eh? Ka buna ko? Kani nani wuna, ambi mulongi mbi toko tala ba, ka buna ko? Ambo kani tia malongi kata ku kane. Ambo kani tia mafula kata ku tarise. Muntu tia mafula mambi mena tambula. Bungana malongi mambi mena tambula. Ka bu baka tuwisana kuvukana ka ba bwari, bungu buvuka nkari na zengi ndandu. Mayuma. Mayuma na minsulu. Eh? Kala mana delakana bidimbu na mikayulu. Diata lu diata ku kimosi. Wuna mweni mawungu, wuna mweni kabi. Bila kani ntondo kani. Bu luteleka bia nkunzu, bu lutolola bia ya. Bungu wisana luta wisana. Ka tala kuta wisana ko, luteleka bia nkunzu, bu lutolola bia nkunzu. Nzilu silu lu mwangane. Buna ta wisana. Mpeve ngunza ka yizo landa kitantu ko. Talande, buna bangunza mulemvo wa wingi, ka tunona nandi, ka yibani mpe nsinani, ka tazabeno zabasana, tazabeno wisana, mu tandu tia mika membwa mitulukila kimosi, milamuna kimosi. Ni buna tunungina mu mvita ya ntantu, nti kwa tuwiri, eh? Ngeta. Buna kumira mina, mu tuvutu tambula titini ti batuhana mu lumputu. Tuhana nkunga wa kumira mina. Lubeka. Dibundu dia balongo ke! Nkembo! Dibundu dia balongo ke! Nkembo! Balongo ti! Tiya! Tukubamane! Ngeta! Amiyimbisi. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika. Mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana luzabu ngangu mfoka. Mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana luzabu ngangu mfoka. 14 yaya, 14 yaya, 14 yaya, 14 yaya. Bena mitieno mia Mampungu tata, musongi kazingu kieto. Bena mitieno mia Mampungu tata, musongi kazingu kieto. Mpeve ya 14, musongi kazingu kieto. 14 yaya, 14 yaya, 14 yaya, 14 yaya. Bena mitieno mia Mampungu tata, musongi kazingu kieto. Bena mitieno mia Mampungu tata, musongi kazingu kieto. Matondo mamingi, dio ni 14, eh? Ngeta. Buna mba tubangulula mu bukufi, fioti fioti, mwina wa ntete, te wa 10, nsweki nganga, mu kasantu muna fioti mu lumputu, kwe bena luzabu buna bwabu. Ingeta, je suis Mbuta Nganga ya Nganga Badila, musi Mbembe mwana Ngoma, Kesa nsweke ya zima dia mwenda tsema mbongila kwa tieno kwa Amicale, mu kimbangi evo ntwalusulu ya kumi dia mina. Kumi dia mina, ici présent, qui n'est autre que les 10 commandements, les 10 bonnes lignes de bonne conduite dans la spiritualité authentique Kongo. C'est donc la condition sine qua non d'accès au salut. En tout cas, pour tout pratiquant ou pour tout noir, tout africain qui se doit se rallier aux racines ancestrales, aux racines religieuses de la civilisation qui est la nôtre. Alors, nous les avons 10, les commandements. Le tout premier, c'est la repentance. Le tout premier, c'est la repentance. Alors, c'est quoi la repentance ? La repentance, c'est lorsque l'on découvre tout d'abord que nous avons eu à poser des actes qui s'avèrent péchés en pensée, en parole, en acte. Et une fois qu'on a pris connaissance de ces actes ou ces pensées, voire ces paroles, qui sont donc péchés, on décide de renoncer à toutes ces pratiques, et ça, pour toujours. Une fois qu'on a atteint ce stade de ne plus y revenir, c'est-à-dire ne plus transgresser ces commandements, ou encore transgresser, disons, les commandements et lois de la nature à travers ses paroles, pensées et actes. C'est dès lors qu'on se repentit. C'est ça, la repentance. Nous avons ensuite, en deuxième lieu, luzolo lwa bantu. Luzolo lwa bantu, c'est l'amour du prochain. Figurez-vous dans un monde comme celui-ci et que vous, vous vivez seul. Je pense que c'est quasiment invivable. L'homme ne peut vivre seul, ne peut dignement vivre, ne peut dignement mener une vie normale si seulement il vit seul. Et donc, il est appelé à vivre en communauté, à vivre avec les autres. Et donc, il faut aimer l'autre pour pouvoir vivre avec lui, avec ce dernier. Aime l'autre, aime ton prochain comme toi-même. Ne fais pas à l'autre ce que tu n'aimerais pas qu'on te fasse. C'est en quelque sorte. En tout cas, ici, on parle de façon très brève. C'est juste dégager des grandes lignes. Comprenez ? Normalement, chaque commandement ici est tout un chapitre. Mais nous allons faire vite, nous allons juste dégager les grandes lignes. Nous avons en troisième lieu hata bantu. Hata bantu, c'est simplement le vivre ensemble. Tu peux beau aimer l'autre, mais si tu ne sais pas vivre avec les autres, il sera très difficile de cohabiter ensemble. Car en fait, à chacun de nous son éducation, à chacun de nous sa nature, son tempérament, sa façon d'être. Et donc, il est très difficile de vivre en communauté lorsqu'on est face à des diversités de tout genre. Maintenant, ici, nous sommes appelés à savoir communier avec toutes nos divergences, c'est-à-dire faire une sorte d'unité dans la diversité. Savoir cohabiter ensemble, vivre ensemble, malgré nos divergences, malgré nos différences. Nous avons donc en quatrième lieu Makedika, qui n'est autre que la vérité. Alors ici, il est impérieux, mesdames et messieurs. Vous allez nous excuser, on essaie juste de dégager les grandes lignes, hein. C'est pas à la lettre ce qui est prescrit dans ce document. Nous avons donc la vérité. Nous sommes appelés à faire preuve de vérité dans nos propos, très, très souvent dans nos propos. Qu'est-ce que nous disons ? Comment nous pensons ? Quel acte nous posons ? Est-ce que nous sommes dans la vérité ? Ici, il n'est guère question de faire appel à la grande gueule ou à la rhétorique, parce qu'il y en a qui ont la capacité, quand bien même ils ont tort, ils peuvent retourner la situation. Vous allez convaincre le monde, bien entendu, mais vous n'allez jamais convaincre la divinité. Voyez-vous ? Donc ici, il s'agit d'être dans le vrai, en pensée, en acte, en parole. Avec un beau discours, on peut emmener tout le monde en bateau, berner tout le monde, d'accord, mais c'est pas ce qui fera de vous quelqu'un qui a la vérité en lui. Donc ici, c'est dire la vérité, rien que la vérité. Poser des actes qui sont dans le vrai. Prononcer des propos qui sont dans le vrai. C'est bien de dire la vérité, mais il y a aussi une dimension qu'on doit signifier ici. Il y a certaines vérités qui détruisent. Tout simplement parce qu'on n'a pas pu étudier le moment ou la personne à laquelle on s'adresse pour faire preuve de cette vérité. Une vérité qui s'avère blessante, pardon, blessante, ou voire destructrice au moment inopportun. Donc le mieux serait de garder silence ou d'user d'une certaine amabilité, de ne pas sortir cette vérité parce qu'elle va détruire en ce moment-là, tout simplement parce que c'est pas le moment opportun, c'est pas le moment qu'il faut, ou soit si c'est pas à la personne qu'il faut. Et donc là, la technique, c'est souvent de garder silence ou de parler de façon peut-être pas trop claire, pas trop directe, pour ne pas offenser ou blesser l'autre. Donc, ici, il est question, mesdames et messieurs, de faire preuve d'une vérité constructrice, celle qui est là pour construire et non pour détruire. Nous avons ensuite avoir raison. Mpemba. Mpemba, c'est avoir raison. On va toucher un peu au commandement précédent, donc makedika, ce qu'on a dit. Avoir raison ici, c'est quoi ? C'est ramener l'autre à une dimension plus raisonnable. C'est pas par la force qu'on prouve qu'on a raison. Ce n'est pas par capacité de manipulation. Car, comme on vient de le dire, on peut beau convaincre le monde, mais est-ce qu'on convainc la divinité ? Le plus important, c'est convaincre la divinité. Dire ce qui est vraisemblable, ce qui est réel, ce qui est rationnel devant les entités de la terre et des cieux. Avoir donc raison. Une fois qu'on découvre que l'autre tient des propos ou met en exergue une réflexion ou une dimension de réflexion assez raisonnable par rapport à ce que l'on pensait en soi, eh bien, il faut rejoindre l'argumentation ou sinon se mettre au diapason de ce que pense l'autre ou ce que l'autre met en exergue. Nous avons ensuite, en sixième position, bulemvo bwa ntima. Bulemvo bwa ntima qui n'est autre que l'humilité. Mesdames et messieurs, on dit très souvent que l'humilité précède la gloire. Plus tu es humble, charnellement, plus tu es élevé spirituellement. Une grande âme, en tout cas, est appelée à être humble. Ici, il est question de faire preuve de magnanimité, de grandeur d'âme, de grandeur d'esprit, pour pouvoir parfois, à un certain moment, se rabaisser. Une fois qu'on comprend que la façon la plus raisonnable, sinon la plus efficace pour franchir un tel obstacle est de se rabaisser, alors on se rabaisse. On ne se rabaisse pas naïvement, mais on se rabaisse en toute sagesse pour pouvoir trouver des solutions aux problèmes auxquels on doit répondre. Une fois qu'on a à la table des problèmes qui nécessitent des solutions et que les altercations n'aboutiront pas à des réponses positives, eh bien, on se rabaisse. C'est une technique qui permet de ne pas évoluer dans le conflit, mais plutôt dans la capacité de trouver des solutions aux différents qui sont, enfin, qui se pointent à l'horizon. Voilà, donc c'est l'humilité qui est l'art d'ailleurs des grandes âmes, l'art des grands élevés spirituels, pour pouvoir gagner en esprit, pour pouvoir gagner dans ce qu'on appelle, bon, je veux dire, une capacité spirituelle assez élevée. Mesdames et messieurs, voilà un peu. En tout cas, tant que vous n'avez pas l'humilité, il vous sera très difficile, mais alors fastidieux, d'atteindre des dimensions spirituelles assez élevées. Très difficile. Une fois que l'ego vous anime souvent, il prend le dessus en vous, vous êtes fichu. La finalité, c'est très souvent s'enfoncer dans le trou, c'est-à-dire perdre tout ce que nous avons eu, ou tout ce qu'on a eu à gagner dans la spiritualité, en termes de dimension. Parce que la spiritualité, c'est des dimensions. Plus on est humble, plus on craint le péché, plus on gagne. Et si on laisse passer l'ego avant, mesdames et messieurs, la finalité, c'est perdre les dimensions spirituelles élevées à travers lesquelles on surfait. Voilà ce qu'on peut dire à ce point. Les grandes âmes sont appelées en tout cas à être humbles. C'est l'arme ultime. Et ensuite, nous avons Tumamana. Tumamana, qui est donc l'obéissance. Mais on obéit à qui ? Pas à Satan, mesdames et messieurs. Bon, Satan, oui, c'est un terme générique. Pas au mal, je voulais dire. On obéit à qui ? On obéit à la nature. Tout simplement parce que elle est sainte de par quintessence même, de par son existence. Bien que l'homme que je suis, que nous sommes, avons eu à apporter quelques dimensions néfastes, destructrices, négatives dans la nature, mais la nature en elle-même, elle est sacrée, elle est pure. Alors, quand on obéit à la nature, en toute sainteté, en toute probité, en toute pureté, mesdames et messieurs, croyez-moi, les résultats qui en ressortent sont toujours les meilleurs. Souvenez-vous, on ne récolte que ce que l'on sème. Tel est le comportement de la nature. Elle, pardon, te renvoie ce que tu la donnes. Quand tu te comportes bien, quand tu t'obéis à la nature, la nature également obéit à toi. Il y a des gens sur cette terre, mesdames et messieurs, qui ont la capacité de manipuler certaines entités à travers le vent, l'eau, le feu, la terre, à travers les montagnes, les ravins et consorts. Il suffit tout simplement d'obéir aux lois de la nature. La loi de la nature obéira à vous. Et donc, elle enverra à vous ce que vous lui aurez transmis. Donc, nous obéissons à la nature pour avoir les plus bonnes solutions. Matondo mfumu. Obéir à la nature et à Tata Mampungu, Mpungu Tulendo, qui n'est autre que le Père créateur de toutes choses de tout ce qui respire. Le ciel, la terre, l'eau, le feu, comme ça. Donc voilà, mesdames et messieurs. Et on obéit aussi à qui ? On a l'obligation, mesdames et messieurs, d'obéir à ses pères et mères, obéir à ses parents. Obéir à ses parents ici ne signifie pas tout accepter naïvement, non. Nous devons le reconnaître, dans la nature, dans le monde, il y a également des parents idiots. Il y a également des parents inconscients. Il y a également des parents peu construits ou peu savants, peu connaisseurs. Mais ça ne fait pas de vous, ça ne vous demande pas le fait que vous soyez plus connaisseur ou plus aguerri que vos parents, que vous leur désobéissez. La technique ici, c'est d'abord de les accepter comme tels pour leur donner leur place de reines et rois, donc papa et maman, et après de leur faire savoir quelques failles ou quelques insuffisances qui émanent d'eux et de pouvoir les ramener à la raison. Et tout ça poliment. Mais alors, avec des manières, de manière qui fasse que vous êtes enfants issus d'eux et que eux sont parents pour lesquels vous êtes sur cette terre. Sans qui, certainement, vous ne serez pas sur cette terre. Donc, voilà un peu l'obéissance. On obéit à tout ce qui est positif, à tout ce qui est bon, à tout ce qui est dans la pureté, dans la sainteté. On n'obéit pas à ce qui est dans la négativité. Voilà l'obéissance dont il est question ici. On n'obéit qu'à la positivité, on n'obéit qu'à ce qui est dans la construction, dans le bien. Mibeko zomi oyo epesami na biso, eza mokambi mpe mosungi na nga. Mibeko zomi oyo epesami na biso, eza mokambi mpe mosungi na nga. Yo nde mosalisi na nga. Yo nde esengo na nga. Nandimi kosalela yo. Nandimi kopesa bomoi na nga epai na yo. Oyo nde nzela ya seko na seko. Mibeko zomi oyo epesami na biso, eza mokambi mpe mosungi na nga. Mibeko zomi oyo epesami na biso, eza mokambi mpe mosungi na nga. Na bomoi na nga, yo mokambi na nga. Namipesi mbeka epai na yo, nakosalela yo. Mibeko zomi oyo epesami na biso, eza mokambi mpe mosungi na nga. Mibeko zomi oyo epesami na biso, eza mokambi mpe mosungi na nga. Nasengi makasi na yo. Nasengi olongisa nga. Nandimi kofanda na yo. Nandimi kopesa bomoi na nga epai na yo. Mpo na nzela na yo nakozwa lobiko. Mibeko zomi oyo epesami na biso, eza mokambi mpe mosungi na nga. Mibeko zomi oyo epesami na biso, eza mokambi mpe mosungi na nga. Mibeko zomi. Ingeta. Ingeta. Et donc nous évoluons dans notre exposé tout à l'heure. Nous étions sur le septième commandement, donc l'obéissance. Et là, nous passons au huitième, qui n'est autre que la connaissance. Alors, de quelle connaissance est-il question ici ? Nous avons tout d'abord se connaître soi-même, le fameux connais-toi toi-même. Nous naissons tous sur terre, sur lequel très souvent nous sommes dépaysés. Et donc, il est impérieux de chercher à se connaître. Savoir connaître qui on est, qui avons-nous été dans la vie précédente, sinon dans les vies précédentes, et comment pouvons-nous procéder dans cette vie présente, et pour aboutir à quoi ? Connaître sa vocation, sa destinée. Et connaître aussi la nature dans laquelle nous sommes arrivés. Connaître les autres, un peu. Il est très difficile de maîtriser la nature, de la saisir, ou même de saisir la dimension de Tata Mpungu Tulendo. Mais au moins, à travers les 10 commandements que nous avons ici, à travers Kumi dia Mina, nous avons cette capacité d'être en connivence avec la divinité, avec la nature, avec les autres. Et donc, facilement, on arrive à accéder à la connaissance. Car au départ, on aurait appris la nature, on aurait cherché à connaître Dieu, on aurait cherché à se connaître soi-même et tout ce qui nous entoure, pour finalement pouvoir vivre en harmonie. Toi, l'Africain, par exemple, qui es-tu ? Qu'as-tu été avant que les envahisseurs n'arrivent ? Après que les envahisseurs aient été là, et maintenant que nous sommes dans la période intermédiaire entre la colonisation sévère et la colonisation souple, s'il faut l'appeler ainsi. Et comment dois-tu t'y prendre pour pouvoir ramener en toi ce que tu as perdu ? Ramener chez toi, donc en Afrique, au Congo, au Kongo avec K, ce que tu as eu à perdre. Voilà un peu, de façon assez brève, la connaissance dont il est question ici. Et après, nous avons la sagesse. Ngangu, le savoir profond, la sagesse. Ici, mesdames et messieurs, il est question d'avoir l'art de la méditation, l'art de savoir distinguer le bien du mal, savoir garder l'équilibre, savoir hiérarchiser les priorités en termes de bonté. Qu'est-ce qui est mieux par rapport à ça ? Qu'est-ce qui doit passer avant ? Qu'est-ce qui doit venir après ? Qu'est-ce qui est à prendre ? Qu'est-ce qui est à laisser ? Qu'est-ce qui est à examiner plus tard ? Ça, la sagesse de savoir distinguer le bien du mal. Dans nos inventions, dans nos règlements de différends, dans notre façon de gérer la société, nos foyers, dans nos religions, dans nos différentes paroisses, cette capacité de primer le bien, de primer le mieux, sinon le bon, et laisser ou mettre à l'écart le mal. En bref, c'est de cette sagesse-là qu'il s'agit. Et enfin, nous avons Mfonka. Mfonka, la maîtrise de soi. La maîtrise de soi. La maîtrise de soi, mesdames et messieurs, c'est cette capacité, cette amabilité de pouvoir se contenir malgré les diverses émotions que nous pouvons éprouver, malgré tous vents et marées que la nature peut nous offrir. C'est cette capacité de se contenir, de pouvoir se ressaisir. On peut être emporté par la colère parce qu'il y a eu quelque chose de fâcheux. Non. La capacité de trouver un tempérament juste à de telles situations, c'est ce qui fait appel à la maîtrise de soi. Très souvent dans la colère, nous prenons des décisions, nous lâchons des propos que nous regrettons après. Alors que si on avait eu à méditer au préalable, on aurait eu des solutions plus adaptées aux différentes situations qui nous arrivent, malgré toutes différentes pressions émotionnelles qui peuvent nous arriver. Voilà, en bref, mesdames et messieurs. En tout cas, ici, on parle de façon très ramassée, hein. C'est des grandes lignes comme ça qu'on dégage. C'est juste pour donner des pistes, une sorte de lumière sur ce qui est Kumi dia Mina dans sa totalité. Donc voilà le dernier commandement que nous avons, la maîtrise de soi, savoir se maîtriser, savoir se contenir, malgré tout ce qui peut nous arriver dans l'ensemble des réalités de la vie. Voilà, ce qu'on avait à dire à ce propos. On vous remercie. Matondo balongo, tukwamane. Ngeta. Mbuta baya banengo. Bilumbu bikwiza ku mantwala mbo tukwesa mu kutuba. mu Mangala, hein? Ngeta. Mu kwenda wo kwa zebi tala ti teke mpe timbosi, zebi ni bangula mpe bakwe bangula. Bwena dia ba bo nsoni. Ni mu zolo ta ye buti. Ka twena ko tio tata bu kasiri te bubu, wo mama tufini wo kwa vinzumuka kaka ni. Mambu meneto ma tufweti songela ku nza ya mvimba. Lusansu lwa beto, lwa kindombi kieto, lwa bukongo bweto, kela bata lwa kela mwa mula. Kingunza kieto, bula mananga dieto, biabiansoni kela bata bia kela. Mbo tala Bibila diatuke kuna dituri ti ku kwe beto. Malongi matula ku ba Yudayi, ku ba Juifs, ku bala ba Israël, maturi ti mutoto nti wa mu nkaka. Nti bita manga beto lusansu. Bimvwama kwa bieneto bia ku nsi a ntoto bikwenda nsangu mutoto nti wa nkaka. Wole Bassin du Congo, mutoto nti wa nkaka bawulumana zaba, kansi bata sa. Ambo ka lusansu lweto lolo lwa bumpungu, nti bata lomba zabila mutoto nti wa mu nkaka. Dio ni diela dieneto. Ka wuna ko ti na ba na grade, na ba na mpandu, bazaba ti me mpandu za nani. Bu ni sake bu, ni sake bu. Ni bo kwa ka luzabu luna lwa beni. Nsilulu zina za sila, Mpungu Tulendo, zivumbukila, zikulukila, na zitomena nkanda ndombo bisi Kongo. Beto salu ntio tieto neto. Twawisana? Ngeta. Ka busa busa ko. Ka bunsungu bwa beni. Tabakula timvwama tatuhana tata Mampungu Mpungu Tulendo. Kanda dia lombo na lusansu lwa kilongo, dina kandi dia fwa. Dina kinzenza mu kati dia bawu kibeni. Buna, kilongo kitekela mantwala nkio kizibula bitini biabiansoni. Ntiangu tama nwana kilongo kieto, kia toma, kia kwezama, kia temoka, bambuta mbunzu mbangi, nti na nti. Tabakuleno diela dia bangunza, sambila, sala, sala mpe, sambila. Ka wuna ko tabakwa, tafukama, ta korokoto, korokoto, bo tasa bo mpe tazaba, ka beto futiri, ka mpe kwena nsangu mutoto nti wa mu nkaka. Mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Buna ni wo twena batata na mama, diela ndio tama nwanina, dia temoka, ngati nkono wubele neto wa fuluka, bwa tengama, bwa sungama, bukondolo neto, tabakula bo, tabaka bo, ngati nsansumuna yeni mantwala. Ngeta. Buna ni mio, tubinamana mu kwe nati, mu kwe zabakase, na mu kwe lwengese. Ntoto nti wa nkaka wabâ mu luzabu. Kanda dia beto, dia mana lusansu lwandi, eh? Ngeta. Luzabakana. Bu kwenda ku ba Indiens, mbo zaba Indien ko basaka. Bu kwenda ku ba Européens, mbo zaba ka bo basaka. Bu kwenda ku ba Asiatiques, mbo zaba ka bo basaka. Bu kwenda ku ba Arabes, mbo zaba ka bo basaka. Ambo ka bu kwenda ku bisi Kongo. Mpuku nuni. Kwa bisi Kongo yeka wa mpuku nuni. Ka bu tama yakula ko mu yaswa nkaka tubakila we, eh? Ngeta. E bu tatu mono kaba bitini. Ti takoteno zi séminaire. Ti taseno zi atelier. Mambilu mele be ko, bingana biele be ko ko mu mpila na ka mu mpila. Beto, ndwengosolo za beto a mbongi. Nkanu mia beto a mfuma. Lusalusu lweto mu mikisi, eh? Ngeta. Kaka mio miako mia timfuna na tintete. Mia lusalusu, eh? Ngeta. Lweti la nsayi ka kwe bantu, eh? Ngeta. Mio mitunga luzolo te makanda te mu mwa nkama kulu. Buna, ni miawu mio, balembolo zaba ti bazaba, balembolo balwenga ti balwenga, balembolo babakula ti babakula. Mu nsaku Mpanzu Nzinga tela bu tulembolo ko tayelo. Beka sukulu! Tondo mami. Salu kia bansoni twele, mfidukulu. Luzolo lwa bantu, ngati bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfunka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, ngati bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfunka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, ngati bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfunka. Mpeve ya kumira mina. Katutekelandi, katulandilandi, kabwebe kuteleke. Wasingana Mpungu wa Mpungu Tulendo mu luzolo na mu kimbangi. Kia bumpungu kia Mwanda Kongo, Mwanda Velela, kwele vuku vutukiri vumu na vuka vutaka mani ko ngeta. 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 Ngeta sukulu. Ngeta. Semambo, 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 semambo. Tata longi semambo, eh. Makambu mo matokele, ko masolo mo makokele, antoto semambo. Tata longi semambo. Tata semambo. Semambo, semambo. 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 mo matokele, mo mazolo mo makokele, ya ntoto se mamo. Tata longi se mamo. Se mamo. Se mamo. Se mamo. Tata longi se mamo. Makabu mo matokele, mo mazolo mo makokele, ya ntoto se mamo. Tata longi se mamo. Twenzeno. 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 Twenzeno, tata, twena tambula. Twenzeno. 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 Twenzeno, twenzeno, tata, twena tambula. Twenzeno, twenzeno. Ni mpeve tata beto tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Lelo lulendo tata beto tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Mpeve twenzeno. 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 Twenzeno, twenzeno, tata, tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Bebe, nzembo, tata, beto tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Lelo lulendo tata beto tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Mpeve twenzeno. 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 Twenzeno, twenzeno, tata, tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Tata, twenzeno. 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 Twenzeno, lulendo tata, tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Bebe, nzembo, tata, beto tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Lelo lulendo tata beto tweka tambula. Oh, twenzeno, twenzeno. Bakenge twenzeno. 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 Twenzeno, lulendo tata, tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Wasala kona muntu na bantu bu kana wunda nani lusaka muntu. Kufwanikisa ki tusiri tata ku nganda, mu nitu, mu mwela, mu ndumbidi kuna kubika. Batweka, batulumbidi wa. Be ku makata ku nsi za nzonza, ndambu ka ndambu siri kindu kumira mina. Mbongi ya muna kwa tia zimba yina munda tema. Mu timbangi tiaku, mu kala ka makambu, mu kiminu, mu kikwabi. Mvumbu kulu nkulu kulu, e ntomono mu nsaku mpandu, nzinga mashinga na makuka. Tata, mu tukulombele sakumunu, mbevo bi tikwiza, mfwilu zi tikwiza, malema bia nkama kulu bi tivayika bi tikwabuka. Kansi diela diaku dia Mpungu dia yala, kuma mu beto mu mpeve, ko mu ngunza, kwele vuku tukiri kuna kwa moto, mu ngulu kuse ko ngeta. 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 Kasikulu. Etia. Tukunziri. Tutondele. Anton, makimbo kamusa.